نعيش من سنوات بداية رحلة طويلة نحو المستقبل، مستقبل الوطن، مستقبل الأبناء والأجيال القادمة. ودائما هناك فرق بين من يحلم ومن يعمل، لكن أقول دعونا نحلم ونجسد بالعمل أحلامنا إلى واقع ملموس كما عملنا وأثبتنا في الماضي. دولة الإمارات اسمها دولة المستقبل. نؤمن بالحلم ونعيشه، نؤمن بالمستقبل ونستشرفه، في مكان لا يقارن بأي مكان، مكان نعيش فيه تجربة استثنائية في التطوير والتشييد والبناء، مكان يقصده العالم وكل الحالمين بمستقبل أفضل، لتكون دبي المدينة الأفضل للحياة في العالم. وبوصفها دبي منصة تجمع العالم، وبأفق استراتيجي من صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم نائب رئيس الدولة رئيس مجلس الوزراء حاكم دبي، وبرعاية سمو الشيخ حمدان بن محمد بن راشد آل مكتوم ولي عهد دبي رئيس المجلس التنفيذي، وسمو الشيخ مكتوم بن محمد بن راشد آل مكتوم نائب حاكم دبي نائب رئيس مجلس الوزراء وزير المالية. وتحت عنوان تعزيز جودة الحياة يعقد منتدى دبي العالمي لإدارة المشاريع في دورته الثامنة، من خلال استقطاب صناع القرار والمتخصصين في إدارة المشاريع وتشغيلها وفق أرقى المعايير العالمية ومن مختلف دول العالم، في منصة تعتبر الأبرز والأكبر إقليميا. يناقش المؤتمر أكثر من 15 محوراً في إدارة المشاريع وتشغيلها، بما يدعم جودة الحياة وتقدم وازدهار المجتمعات، وبما يتماشى مع استراتيجية دولة الإمارات العربية المتحدة في تعزيز جودة الحياة لكافة شرائح المجتمع. منتدى دبي العالمي لإدارة المشاريع، نمضي برؤية مشتركة بنجاحات تعكس طموحاتنا لنقرب المسافات ونبني شراكات ونخلق فرصا جديدة لتكون دبي منصة رائدة ونموذجا للتنمية وتعزيز جودة الحياة. بسم الله الرحمن الرحيم. سموه الشيخ منصور بن محمد بن راشد آل مكتوم رئيس مجلس دبي لأمن المنافذ الحدودية، أصحاب المعالي والسعادة، حضورنا الكريم من السيدات والسادة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بداية الحضور الكريم، يجب تنويهكم بأن اللغتين السائدتين على هذه المنصة ستكون العربية والإنجليزية، لذا بإمكانكم الاستعانة بسماعات الترجمة المتواجدة أمام ناظرينكم. Ladies and gentlemen, the two main stage languages on this stage are Arabic and English. You can make use of the translation devices that are available at your disposal. With that, back to Arabic. نرحب بكم جميعا في فعاليات منتدى دبي العالمي لإدارة المشاريع في دورته الثامنة، الذي يقام تحت رعاية كريمة من سمو الشيخ حمدان بن محمد بن راشد آل مكتوم ولي عهد دبي رئيس المجلس التنفيذي.
وهو الحدث الأكبر إقليميا، والذي أكد نجاحه خلال دورته السابقة في ترسيخ مكانته كمنصة عالمية لطرح أفضل الممارسات والحلول في مجال إدارة المشاريع، وذلك باستقطاب أهم الخبراء وأبرز المتخصصين وأصحاب الكفاءات والسمعة الدولية الواسعة الذين تجمعوا في دبي لطرح وتبادل أفكارهم في إدارة المشاريع، تماشيا مع استراتيجية دولة الإمارات العربية المتحدة في تعزيز جودة الحياة لكافة شرائح المجتمع، وانطلاقا من حرص المنتدى على ترسيخ مفاهيم وممارسات جودة الحياة في بيئة العمل ونشر الوعي بأهميتها لتحقيق أفضل النتائج في الإنتاجية والأداء. حضورنا الكريم، يأتي ولله الحمد شعار تعزيز جودة الحياة عنوانا لمنتدى دبي العالمي لإدارة المشاريع في هذه الدورة الثامنة. خلال اليومين القادمين سيسلط المنتدى بإذن الله الضوء على عدة محاور، منها اتجاهات المستقبل في الاستدامة في إدارة المشاريع، العلاقة بين تنمية المجتمعات وتعزيز جودة الحياة، إدارة المشاريع العملاقة في المنطقة، والتوازن بين الجنسين وتمكين المرأة. حضورنا الكريم، دعونا نعرفكم ونقدم في الوقت ذاته متحدثنا الأول لهذه الساعة. رحبوا معي بالمؤسس والرئيس التنفيذي لمؤسسة إكسبرايز، رحبوا بالدكتور بيتر داياماندس. Your Highness, Sheikh Mansour bin Mohammed bin Rashid Al Maktoum, Chairman of the Dubai Council, Power Security Council, Your Excellencies, ladies and gentlemen, it is truly an honor to be here. This is now probably my 12th or 13th time to the nation. What the Emirates has been able to do is spectacular. And as we speak about creating well-being, I want to speak about the power that exponential technologies have to transform the world and the meta trends that are going to shape the decade ahead. We're living in a time where faster, cheaper computers are driving a slew of exponential technologies: computation, sensors, networks, AI, robotics, 3D printing, synthetic biology, AR, VR, blockchain. All these technologies are converging and reinventing every business, every nation. They're also allowing us to uplift humanity. And it's the convergence of these technologies that are creating greater and greater abundance in the world. You see, technology is a force that takes whatever used to be scarce and makes it abundant. Let me share some examples. And in a world in which we want to uplift humanity to create abundance, there are many wonderful examples. Let's talk about energy. We used to live on a planet where to get light tonight, you would go and kill whales to get whale oil. Then we ravaged mountainsides for coal. Then we drilled kilometers under the ocean, under the ground, to find oil and natural gas. But today we live on a planet that is bathed in 8,000 times more energy from the sun than we consume as a species. And breakthroughs in perovskite and batteries is transforming the energy profile. In the US, we hit all new high record in solar production, of course, something that this nation is leading. We're seeing the development of gigafactories around the world to create the batteries required to support our nights. And of course, much of this is being driven by automotive company after automotive company investing tens of billions of dollars to transform their fleets, from Toyota and Volkswagen, hundreds of billions. Now, that's exciting, but what is happening next is that we're living in a time where for the first time ever, we're seeing dozens of privately funded fusion companies. And the prediction is that by the end of this decade, we'll be entering commercial fusion manufacturing that will transform the globe. Let's talk about the abundance of food. We live in a hungry world. And how do we feed 8 billion people and growing? One of the areas is the production of lab-grown meat. Rather than growing more chicken and cows and pigs, imagine being able to take a stem cell from their muscle
and grow a chicken fillet or beef. Today, the price is down to $3.90. We launched a few years ago in partnership with the UAE a $15 million competition called Feeding the Next Billion X Prize to inspire teams around the world to create the next generation of lab-grown meats to feed the planet. We're seeing the blossoming of vertical farming, where 24 hours a day, 7 days a week, 365 days a year, we can grow our crops indoors. This is in the Netherlands, and of course, here in Dubai, we have the largest of these, Echo One. One of the areas that's dominating the planet today, and no one here should be missing what's happening in the field of artificial intelligence. We're living in a time where AI is going to become the single most important technology to uplift humanity, to help us solve our grand challenges. I love being in a nation that has a minister of AI. It's extraordinary. This is from Sundar, the CEO of Alphabet, who said, artificial intelligence could have more profound implications for humanity than electricity or fire, and I agree. Here's the way I describe it. By the end of this decade, there are going to be two kinds of companies. Those that are fully utilizing artificial intelligence and those that are out of business. It's going to be that cut and clear. What's going on today is we're seeing Google and Facebook and Microsoft and OpenAI, trillion-dollar companies betting their entire future in this arena. I'm sure many of you heard about OpenAI's ChatGPT, which is built on a 175 billion parameter transformer large language model. And this ChatGPT is providing human-like responses. But for what end? Well, in the United States, recently, ChatGPT passed the medical exam. An AI that could go and take an exam that otherwise would require 4 years of medical school, 2 years of experience in the hospitals, and answer it. Also, we saw that ChatGPT passed the exam at Wharton University to get an MBA, right? So this is going from something that was theoretical to something that is now ultimately going to become our co-pilot. We're going to see every profession on the planet have an AI partner. In the future, as a physician, it's going to become malpractice to diagnose someone without AI in the loop. We'll be your partner in business, in leadership, in government, in all areas. So AI is growing, and it's not a slow growth, it's an exponential growth. Ray Kurzweil, my partner in the founding of Singularity University, has predicted for many decades that AI will pass human-level intelligence by 2029. That's just 6 years from now. Elon Musk made this prediction. He said, vastly smarter than any human and will overtake us by 2025. So this isn't a matter of 50 years from now or 20 or 10. It's a matter for conversation, and ultimately, rather than fear AI, it's our greatest partner to create well-being on the planet. Let's talk about some other meta trends for the decade ahead. Global connectivity. Today we're seeing Starlink blanketing the planet in about 3,000 satellites, on its way to 30 or 40,000 satellites, providing capability on every square meter, on every ship, on every airplane, at 100 megabit connection speeds. We're about to add 3 billion new minds plugged into the global internet who've never been connected before. What are these people going to want? What are they going to desire? What are they going to buy? Another friend of mine, Greg Weiler, is launching 100,000 satellites to connect everything. And of course, 5G is dominating the planet. By next year, we'll see about 2.8 billion people connected by our 5G mobile sets. Another area moving very quickly is robotics. These are robot avatars that are able to actually operate remotely. Then we have robots like Amica, who is human-like, coming online. And of course, most recently, Optimus Production Unit 1, which is the ability to move all the fingers independently, move the
to have the thumb have 2 degrees of freedom, so it has opposable thumbs, and both left and right hand, so it's able to operate tools and do useful things. Our goal is to make a useful humanoid robot as quickly as possible. Optimus is designed to be an extremely capable robot, but made in very high volume, probably ultimately millions of units, and it is expected to cost much less than a car. I would say probably less than $20,000. Imagine a labor force for under 20,000 being able to support those things that are dull or dangerous or dirty. Of course, we're seeing the emergence of other robots, autonomous cars. We're going to see GM Cruise on the streets of Dubai this year. We're seeing Waymo and Tesla. And of course, it's not just autonomous cars, it's flying cars. This is Joby, one of the very first. And of course, here's Beta. And of course, the Emirates has been one of the leaders in this area, supporting and investing in these technologies. Probably for me, one of the most important areas for well-being is uplifting humanity in terms of health. There's no greater wealth than an individual's health. What we're seeing today is a transformation in biotech. It used to take 9 months and $100 million to sequence a single human genome. Today, it's 7 hours and $100, moving 5 times faster than Moore's Law. CRISPR, which won the Nobel Prize in 2020, is allowing us not to treat disease, but to cure disease across a whole wide range. Vaccines are allowing us to look at preventing heart disease, preventing Alzheimer's. This technology, imagine being able to create a set of backup organs, a heart, liver, lung, kidney, that's available to you if and when you should need it. And probably the most exciting area right now is the idea of age reversal. The idea that we can not only slow aging or stop aging, but what about being able to reverse aging? This is work done out of Harvard and Salk. This is work in animals, but also in human cells, and hopefully, in the near term, into humans. The implication of this is breathtaking. If you can reverse the human age or extend health by 1 year across the globe, it's worth $38 trillion to the global economy. I run something called the X Prize I'm very fond of. We launch large-scale global competitions. We've launched $300 million in competitions. Another $300 million are coming. Last year, I partnered with Elon to fund a gigaton carbon removal X Prize. One of the things we're working on right now, getting ready to launch, is a $101 million prize to reverse your biological age by 20 years in skin, immune, cognition, and muscle. I'll close on this thought. We are truly living during the most extraordinary time ever in human history. And as I like to say, the world's biggest problems are the world's biggest business opportunities. It's an honor and a pleasure to be here. Thank you so much. الشكر الجزيل للدكتور بيتر دايماندس، والذي سنلتقي به مجددا في نهاية هذا اليوم بإذن الله تعالى في كلمة ختامية له بعنوان المستقبل أسرع مما تظن. حضورنا الكريم، كان للدعم اللامحدود لشركاء ومنظمي ورعاة منتدى دبي العالمي لإدارة المشاريع الأثر الأكبر في التنظيم المتميز لفعاليات المنتدى، وهو انعكاس لاهتمامهم بالأحداث النوعية ذات الصدى العالمي والتي يتم تنظيمها هنا في إمارة دبي. لهذا نتشرف الآن بأن ندعو إلى هذه المنصة سموه الشيخ منصور بن محمد بن راشد مكتوم، رئيس مجلس دبي لأمن المنافذ الحدودية، لتكريم الشركاء والمنظمين والرعاة. يرافقه معالي مطر الطاير المدير العام ورئيس مجلس المديرين في هيئة الطرق والمواصلات.
وبسم الله نبدأ بتكريم الشركاء المنظمين. بدايتنا ستكون مع هيئة كهرباء ومياه دبي. من شركائنا المنظمين أيضا دي بي وورلد. أيضا من شركائنا المنظمين معهد إدارة المشاريع PMI. والآن حضورنا الكريم ننتقل إلى تكريم رعاتنا الاستراتيجيين. بدايتنا ستكون مع مجموعة شركة بترول الإمارات الوطنية إينوك. وأيضا راع استراتيجي آخر شركة نخيل العقارية. هلا جددنا تحية لشركة نخيل العقارية مرة أخرى حضورا لك. ننتقل الآن إلى باقي رعاة هذا الحدث وفي فئة الراعي البلاتينية. حضورنا الكريم بلدية دبي. كما ندعو أيضا في هذه الفئة شركة الفطيم للآليات والماكينات فامكو. في فئة الراعي البلاتينية أيضا شركة قطر للتأمين. ننتقل الآن إلى فئة الراعي الذهبي. ندعو شركة اتصالات من إي أند. وإلى راع ذهبي آخر ويد آدمز. الفئة التالية من رعاتنا هي فئة الراعي الفضي. وندعو إلى المنصة
شركة خطيب عالمي للاستشارات الهندسية. في هذه الفئة أيضا شركة CDM سميث للإنشاءات والهندسة. راع فضي آخر معنا هو شركة دولار زعبيل لتأجير السيارات. الفئة التالية من رعاتنا الرعاة الداعمون كما هو ظاهر على الشاشة الآن، وندعو شركة ساس. من الرعاة الداعمين أيضا شركة الزرعوني العالمية للمعدات. كما نشكر أيضا شركة RTC لهندسة الطرق والمرور. ندعو أيضا الشركة المتحدة للسيارات والمعدات الثقيلة. الفئة التالية من رعاتنا الراعي التكنولوجي، وهذا الراعي هو بلينسوير. والفئة التالية من مكرمينا الشريك التعليمي، وندعو المعهد التعليمي للتعليم IIL. التكريم الختامي الآن يذهب للمؤسس والرئيس التنفيذي لمؤسسة إكس برايز الدكتور بيتر داياماندس. في الختام نتوجه بالشكر الجزيل لسموه الشيخ منصور بن محمد بن راشد مكتوم على تشريفه لنا في افتتاح النسخة الثامنة من المنتدى العالمي لإدارة المشاريع. السيدات والسادة، نرجو منكم أيضا البقاء على مقاعدكم حيث سنستكمل جلسات اليوم بعد قليل.